Отца присно во веки веков. Аминь. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого, яко Твое есть Царство, и сила, и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и вся. Господи, помилуй. Господи Боже всех, Отче Господа нашего Иисуса Христа, вся естество словесное, Иже бессловесное Словом Твоим создавый, и вся отне сущих во еже быти приведе, Тебе молимся и Тебе просим, Твоею волею спасшася рабу Твою Софию очисти от всякого греха и от всякия скверны приходящия ко святей Твоей Церкви, да неосужденно сподобится причаститися святых Твоих Тайн, яко Благий Человеколюбец, Бог еси. Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Во время, яже определил еси, сопричастити святому Твоему стаду, единородным Твоим Сыном, с Нимже благословен еси, с пресвятыми благими, животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи. Господи Боже наш, во исполнение 40 дней творяяй достойную причащения Честнаго Тела и Крови Твоея, яко освятися, прославися пречестное и великолепое имя Твое, с Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. И навятие праведного Симеона носимый, сам, Владыко Всесильный, принеси нам сего Младенца, яви Святый Дух, всех Творцу благослови, и на всякое дело благое и Тебе благоугодное возрасти, отгоняя от Него всякую сопротивную силу, знамением воображения Креста Твоего. Ты бо еси храняй Младенца, Господи, да сподобився святаго Крещения получить часть избранных в Царстве Твоем, соблюдаем с нами. Благодатию Святой Единосущней и Нераздельней Троице, Тебе подобает всякая слава, благодарение, поклонение, со безначальным Твоим Отцем, пресвятыми благими, животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Тебе, Господи Боже, Отче Вседержителю, велегласнейшим пророком Исаием предвозвестивый нам, яже Дева воплощения Единороднаго Твоего Сына, Бога нашего, Иже в последния дни благоволением Твоим и содействием Святаго Духа спасения ради нас человека безмерным благоутробием от Нея младенствовати изволивый, и по обычаю закония в святом Твоем, по исполнении дней очищения святилища принестися претерпится на, законоположник сый, навятию праведных Симеона вместитися изволи, егоже таинства проображение предреченнаго пророца клещами в угле явленное познахом, егоже и мы вернии подражанием благодатию одержим. Сами ныне, сохраняя Младенца, Господи, благослови отрочайся вкупе с родители и восприемники его, и сподоби его время благополучно. С именем Христа Твоего, яко Ты Всевышний живый, нас смиренно призывая, Тебе славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Режим нам надо, и всё. Господи Боже истины, Единороднаго Твоего Сына и Святаго Твоего Духа возлагая руку мы на рабу Твою Екатерину, сподобившуюся прибегнути ко святому имени Твоему, под кровом крил Твоих сохранитися, оставя от нея ею приобрести, исполняя жития веры, надежды и любви, да разумеет, яко Ты еси един Бог истины, Единородный Твой Сын, Господь наш Иисус Христос, и Святый Твой Дух, даждь ей во всех заповедех Твоих ходити и угодно Тебе сохранити ее, каще со 30 человек живут в них, напиши в книзе жизни Твоея, соедини в стадо наследия Царства Твоего, да прославится имя Твое святое в ней, возлюбленнаго Твоего Сына, Господа же нашего Иисуса Христа, и животворящаго Твоего Духа, глас моления я возвеселю, делю рукою я во всяком роде я да словеса Тебе, поклоняяся и славя имя Твое великое, вышняй возволити во насети живота своего. Тя бо поют вси силы небесныя, Твоя есть слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Запрещая Тебе, дьяволе, Господь пришедый миром вселился в человечество, дабы разрушити твое мучительство и человекизм, и теже на древе сопротивная сила победы, солнцу померкши, земли поколебавшеся, и гробом отверзающимся, телесем святых востающим, иже разруши смертию смертию поразимущего, одержав смерти сея себе дьявола. Запрещаю тебе Богом, показавшим древо живота и оставившим херувимы, и пламенное оружие обращающее сестре щита, запрещен будь он, убо тебе запрещаю ходившим яко по суху на плещи морской, запретившим бури, ветры, грозения, сушити бездны, пещеры, расставляет горы той бездны, запрещаю ти дунамия: убойся, изыди, отступи от создания сего, и да не возвратишися, ниже утаишися в нем, ниже да стращеши его людей, действующия ни в нощи, ни во дни, причислили в полудне, еще бездны, гоже трепещут ангели, архангели, престолы, господства, начала, власти, силы, многоочити херувимы, шестикрылати серафимы, гоже трепещут небо и земля, море и вся яже в них. Изыди, отступи от запечатанного новоизбранного воина Христа Бога нашего, о нем бо тебе запрещаю, ходящим яко на крило, ходящим на крилу ветреню, творящим ангелы Своя огонь палящий. Изыди, отступи от создания сего со всею силою и ангелы твоими, яко да, Господи, помилуй. Бог святый, страшный, славный во всех делех, и крепости своей непостижимый, неисследимый еси Твой, предопределивый тебе, дьяволе, вечные муки, томления, нами недостойными Его рабы, повелеваю тебе и всей споспешней твоей силе отступити от ного, запечатанная именем Господа нашего Иисуса Христа, истинного Бога нашего. Запрещаю тебе убо все лукавому, и нечистому, и скверному, и омерзенному, и чуждему духу, силою Иисуса Христа, всякую власть имущего и на небеси, и на земли, рекшего глухому, немому демону: изыди от человека, и да не к тому внидиши в него, по твоему прошению во стадо свиное внидти. Убойся Бога, егоже повелением земля на водах утвердися, создавшего небо и поставившего горы стайлом, щася горами дымятся, одевающегося светом яко ризу, простершего небо яко кожу, покрывающего водами привострения своя, основающего землю на утверждение ея, не преклонится век века, призывающего воду морскую и проливающего на лице всея земли. Изыди, отступи от иже ко святому просвещению готовящуся, запрещаю тебе спасительным страданием Господа нашего Иисуса Христа и честным Его телом и кровию, пришествием Его страшным, придет бо не закоснит, одержав Христа Бога нашего со Отцем и Святым Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Саваоф, Боже Израилев, исцеляй всякие недуги, всякую язву призри на рабу Твою, защити скоту и отжени от ня вся действа дьяволя, запрети нечистым духом, и изжени, очисти дела руку Твою, острое Твое употреби во действо, сокруши сатану поднозие я вскоре, и даждь ей победу на него и на нечистые его духи. Яко да от Тебе милость получив, сподобятся бессмертных и небесных Твоих тайн, славу Тебе во след, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Вочеловечением Христа Твоего спасение мира, сам и создание Твое сие, избавль от работы вражия, приими в Царствие Твое пренебесное, отверзи ея ангела светлого, избавляющего ее от всякого навета, сопротива лежащего, от стрясения лукавого, от демона полуденного и от мечтаний лукавых. Изжени из нея всякого лукавого, нечистого духа, сокрытого и гнездящегося в сердце ея. Изжени из нея всякого лукавого, нечистого духа, сокрытого, гнездящегося в сердце ея. Изжени из нея всякого лукавого, нечистого духа, сокрытого, гнездящегося в сердце ея. Духа прелести, духа лукавства, духа идолослужения, всякого лихоимства, духа лжи и всякия нечистоты, действуемыя по научению дьявола и сатане, враща словесно святаго стада Христа Твоего, удчестем Церкви Твоея, дщерь и наследницу Царствия Твоего, да по заповедем Твоим жити, уставе сохрани, печать нерушимую соблюд, ризу нескверную получит, блаженство святых во Царствии Твоем, благодатию и щедротами человеколюбием Единородного Сына Твоего, с Нимже благословен еси, со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Ангел ее все служение, вся гордыня его. Говорите: отрицаюся. Отрицаюся. Отрицаешелися сатаны, всех дел его, и всех ангелов его, и всего служения, и вся гордыня его. Отрицаюся. Отрицаешелися сатаны, и всех дел его, и всех ангелов его, и всего служения его, и всея гордыни его. Отрицаюся. Отреклся ли еси сатаны? Отрекохся. Отрекохся. Отреклся ли еси сатаны? Отрекохся. Отреклся ли еси сатаны? Идуни, плюни на него. Поворачивайтесь лицом. сам копнул, вот, и дуйте и как бы плюйте аккуратно. Да. Дальше вопросы задаю, вы отвечаете. Сочетаваеши ли ся Христу? Говорите: сочетаваю ся. Сочетаваеши ли ся Христу? Сочетаваю ся. Сочетаваеши ли ся Христу? Сочетаваю ся. Сочетался ли еси Христу? Сочетахся. Сочетахся. И веруеши ли Ему? Говорите: верую Ему, яко Царю и Богу. Верую Ему, яко Царю и Богу. Да. Символ веры сможете читать? Верую во единого Бога Отца, Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, и Его от Отца рожденного прежде всех век, Света от Света, Бога истинна от Бога истинна, рожденна, несотворенна, единым суща Отцу, имнеже вся быша, нас ради человек и нашего ради спасения сшедшего с неба и облатившего от Духа Святого и Марии Девы, и вочеловечшася, распятого же за ны при Понтии Пилате и страдавша и погребена, и воскресшего в третий день по Писанию, и вознесшегося на небеса, и седящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живых и мертвых, Егоже Царства не будет конца, и Духа Святого, Господа, животворящего, Иже от Отца исходящего, Иже со Отцем и Сыном поклоняема и славима, глаголавшего пророки, во едину святую соборную и апостольскую Церковь. Исповедую единого крещения во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизни будущего века. Аминь. Помолимся: Господи, помилуй. О свышнем мире и о спасении душ наших Господу помолимся: Господи, помилуй. О мире всего мира, о благостоянии святых Божиих Церквей и соединении всех Господу помолимся: Господи, помилуй. О господине отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, о господине нашем высокопреосвященнейшем архиепископе Иоанне, о всечестнем отце нашем архимандрите Асафе с братиею святыя обители сея и всем во Христе братстве нашем Господу помолимся: Господи, помилуй. О богохранимей стране нашей, во всех ей воинстве ея Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже освятитися воде сей силою и действием и наитием Святаго Духа Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже ниспослатися ей благодати, избавления, благословения Иордана Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже приидти на воду сию очистительному Пресущественныя Троицы действу Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже просветитися нам просвещением разума и благочестия наитием Святаго Духа Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже показатися ей отгнанию всякого навета видимых и невидимых врагов Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже достойно быти нетленнаго Царствия в ней крещаеми Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже ныне приходящих ко святому просвещению спасения Господу помолимся. О смерти и воскресении Христа Бога нашего Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже сохранити одежду крещения, обручение Духа неосквернное и непорочное в день страшный Христа Бога нашего Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже быти воде сей банею паки потия, оставлению грехов и одежде нетления Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже услышати Господу Богу глас моления нашего Господу помолимся: Господи, помилуй. О ехже избавитися ей же и нам от всякия скорби, гнева и нужды Господу помолимся: Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, благословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Тебе, Господи, на веки веков. Аминь. Можно разговаривать? Можно. Верую еси, Господи, чудны дела Твои, ни едино же слово довольно будет пению чудес Твоих. Ты бо хотением отнесущих во еже быти приведе, всяческая Твоя держава содержиши твари Твоим промыслом, сотворивше мир Ты, четырех стихий тварь сочинивый, четырьми временами круг лета венчавый все. Тебе трепещут луна, и вся сила, Тебе пеет солнце, Тебе славит луна, Тебе присутствуют звезды, Тебе слушает свет. Тебе трепещут бездны, Тебе работают источницы. Ты простерл еси небо, яко кожух, Ты утвердил еси землю на водах, Ты оградил еси море песком, яко дыханием воздух пролиял еси. Ангельские силы Тебе служат, архангельские лица Тебе кланяются, могучие херувимы, чистокрилатые серафимы окрест стоят, неприступны славой Твоею покрываются. Ты бо Бог соединяющих, безначальных же низложил, дышал еси во землю. Взора крилатых херувимы, в подобии человеческим был, не потерпел еси, Владыко милосердий, ради милости Твоея зретия дьявола, мучима рода человечия, но пришел еси, спас еси нас, исповедуем благодать, проповедуем милость, не таим благодеяния. Естества нашего род освободил еси, девственно освятил еси утробу рождеством Твоим. Вся тварь воспевает явшегося, Ты бо Бог наш на земли явился еси. И в человеке пожил еси, Ты иорданские струи освятил еси средством славы Святаго Твоего Духа, и главою тамо гнездящегося сокрушил еси змея. Ты бо Человеколюбче, Царю, прииди и мне, молитвами Святаго Твоего Духа и освяти воду сию. Ты бо Человеколюбче, Царю, прииди и мне, наитием Святаго Твоего Духа и освяти воду сию. Ты бо Человеколюбче, Царю, прииди и ныне, наитием Святаго Твоего Духа и освяти воду сию. И даждь ей благодать избавления, благословение Иорданова сотвори юне, трения источник, освящения дар, грехов разрешение и благоисцеление, демонов губительство, сопротивным силам неприступну, ангельские крепости исполненну, да бежат от нея наветующии созданию Твоему, яко имя Твое, Господи, призвах, дивное, славное и страшное сопротивным. Да сокрушатся под знамением образа Креста Твоего вся сопротивная силы. Да сокрушатся под знамением образа Креста Твоего вся сопротивная сила. Да сокрушатся под знамением образа Креста Твоего вся сопротивная сила. Молимся Тебе, Господи, да отступят от нас вся воздушная и неявленная привидения, да не утаится в воде сей демон темный, ниже да снидет крещающихся дух лукавый, помрачение, помысловый мятеж, мысленно воззявет. Ты, Владыко всех, покажи воду сию, воду избавления, воду освящения, очищения плоти и духа, ослабу уз, оставление прегрешений, просвещение душ, баню паки бытия, обновление духа, сыноположение, дарование, деяние нетления, источник жизни. Ты бо рекл еси, Господи: измытеся, и чисти будете, отымите лукавство душ ваших. Ты даровал еси нам свыше паки рождение водою и Духом, явися, Господи, на воде сей, и даждь претворитися в ней крещаеми, во еже отложити убо ветхаго человека, тлеемого по похотям прелести, облечися же в новаго, обновляемого по образу создавшаго его, дабы срасти подобию смерти, да крещением общники воскресения будет. И, сохранив дар Святаго Твоего Духа, возрастив залогу благодати, приимет почесть горнего звания, сопричтется перворожденным, написанным на небеси. В Тебе, Бозе, Господе нашем Иисусе Христе, Отцем со Пресвятым и Благим и Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Мир всем. И духови твоему. Главы ваша Господеви преклоните. Благословен Бог, просвещая и освящая всякого человека, грядущего в мир, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословен Бог, просвещая и освящая всякого человека, грядущего в мир, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благословен Бог, просвещая и освящая всякого человека, грядущего в мир, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Помазуется раба Божия Екатерина елеем радования. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Во исцеление души и тела. Слышание веры. Родствуя, сотворися, создася мя. Яже ходити по столпам заповедей Твоих. Крещается раба Божия Екатерина. Во имя Отца. Аминь. И Сына. Аминь. И Святаго Духа. Аминь. Крестный, беріть крижму на руки. І покладемо щитину на крижму. Ви закутаєтесь. Блажен иже оставивший беззакония, иже прекративший ереси, блажен муж, емуже не вменен Господь греха, ниже есть Он еси глаголесть: яко умолчах о ветшавших кости моя, отъеже звати ми весь день, яко день и нощь, отяготела мне рука Твоя, возвратихся ми от страсти, дом на земли терн. Беззакония моя познах, и греха моего не покрых. Рех: исповем о беззаконии моем Господеви, и Ты оставил еси нечестия сердца моего. Зато помолятся к Тебе вся, преподобный, во время благопотребное, а паче в потопе водную к Нему не приближатся. Ты еси прибежище мое, от скорби обдержащий мя, радость моя, избави мя от отошедших мя, вразумлю тя, наставлю тя на путь, емъже пойдеши. Утвержу на тя очи мои, не буди ти яко конь немецкий, емже несть разума, браздами уздою челюсти их востянеши, не приближающихся к Тебе. И правее сердце облачается раба Божия Екатерина в ризу правды. Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Можете просто. Благословен еси, Господи Боже Вседержителю, Источниче благих, Солнце правды, возсиял, освящаяй тьме свет спасения, явлением Единороднаго Твоего Сына, Бога нашего и дароваяй нам достойное блаженное очищение во святей воде Божественнаго чревосвящения и животворящем помазании, иже и ныне благоволил покропити рабу Твою новопреосвященную водою Духа невольных и невольничех благословения Твоего дароваяй, Сам, Владыко, еси Царю благоутробныя, даруй Твою печать, дара святаго и всесильнаго, поклоняемаго Твоего Духа и причащением святаго Тела и честныя Крови Христа Твоего сохрани ее во Твоем освящении, утверди в православныя вере, избави от лукаваго и всех начинаний его, и спасительным Твоим страхом в чистоте и правде душу ея соблюди, да во всяком деле и слове благоугождая Тебе, тщерь и наследница будет небеснаго Твоего Царствия, яко Ты еси Бог наш, Бог еже миловати и спасати, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Печать дара Духа Святаго. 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 Печать дара Духа Святаго. Аминь. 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 Ручки. Ручки. Помажемо. Печать дара Духа Святаго. Аминь. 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 Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Явитеся во Христа крестистеся, во Христа облекостеся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Явитеся во Христа крестистеся, во Христа облекостеся. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.